uBrown Mokgotsi lona kwezithole ezingaka kajongene nazo usengaba nesibindi sokuthi chatha afuna ukwengezelela kuzo bafowethu nyani. Kuvela into ngathi apha ebenenjongo zokuzama ukuqhwesha ecourt njoba bekumele ba namhlanje uappeara ecourt njoba beke appear ecourt namhlanje nge-25 kaAugust 2026. Lento ivela pha nge-20 kaAugust which is last week into bayibo bafumana itip off yoba njoba ezo appeara namhlanje ikhona into engathi uzimisele uqhwesha uzophuma enxibe iuniform le yama prison what la uniform ebrown ibeke ethetha ngayo General Dladla Mkhwanazi last week iuniform ebrown apha ecourt uba uzayithathaphi hayi bafowethu namandazi saka nozozijolo ezinjalo njobe sebhizelwana noDabi lo bail nje ibail noba bendinguye benza bendiyayazi by now into bangeke ndiyifumane ngoba yibail yes4 le application yes4 enye nakhona ndinayo into ethi nje ukuyifumana kazi uyifumana hayibo ingathi thina sisahleka sisamangala sisaqonda ba he wayecinge njani uBrown kwaleyo ba ayenze la self assassination ngoku uzovela enye hayi ke ufike efakwe bathi iron leg bafowethu lama chain amaketanga lakhe khenci ladibanisa nje inyawo phezansi ukuthi xa beke appear yena vele bengike ndimqwalasele bengayinxibi hayi namhlanje hayi bavele bathi nje njoba sebevela mahimimi mama make sure ba i-security iba ngathi i-tight nyana kodwa iclown le bafowethu uStuart nizamkhumbula ndithi uJames lo besimbambele kumadlanga commission hayi seke appearile court case yakhe postponele next week Tuesday eneke ngoku njoba ebanjelwe ukuhorisana nejournalist le yapha kumadlanga commission hayi itholo ngoku akazibanjelwa kanye akadila nazo akajongene nazo zinokwenza nefirearm ntontoni ezakajongene nazo izitholo after ke phofu iPKT TV le yayo searcha kwakhe nje hayi ngoku sesidila nomcimbi nokwenza nani naleyo bafowethu sikulo mcimbi nokwenza ne-court cases ndicinga into yoba mani bese nilumelela kwakule video hayi mani kunale case and ndizamile ukuyi-avoida yona because ndinako ukuba ukubone andiyazi man I think it's hitting home because sendithetha ngekhaya lami ngoku kwiside lase-Eastern Cape so iba nayo laa nto le case yalo two-time world champion lena yadutyulwa ke uTete kwelacala lasemdantsane hayi bafethu sithe nisagqiba kuyenza futhi ivideo yakhona kwavela into engathi hayi kukhona into engathi kunobu revenge nyana nje kwathi but ndaqonda mandizuyithatha lanto because andikayiva ncam especially nakwiside lamapolisa ukubona but ke bakhona abantu abaye baya even ecourt ngoba mna ndimangala ndisivile story before xa kuthiwa nje sebebanjiwa apha eweekendini abantu abakrokrelwa ngokumdubula hayi vele nyani izolo xa beqalisa ukuappeara angene bafowethu ingene le ntwana lona nguUzuzole igama amagama amaXhosa bafowethu ukubana yathetha hayi naxa ngena bafowethu uyambona into yoba ingathi akabethelwana nguRay yena but nje kwa igama lakhe lithi Uzuzole ingathi uzolile bafowethu hey ndiske ndana ukubone usizi uba ayimani njani ngabe nyani lento esiva ngeweekend eyoba ingathi uTete lona lo mfana lona wayemdlele umfazi ingathi wasoleka uyena uTete ngongathi noba nguye umuntu onokwenza nokudutyulwa kwakhe because kuthiwa ingathi wayedlela uTete umfazi then kwaze wadutyulwa lo mfana but bakrokrela yena uTete phofu ke ukudutyulweni kwakhe hayi wahlaliswa ku-wheelchair hayibo so ingathi ke ngokulento seyine revenge nje into ba isongeso ubunyani bayo bafowethu ndithetha le esisayivile especially since ngoku noko kusokhona abantu ebebebheke even ecourt ebeza nento engathi noko ziyaphathaphatheka but because ayikathethwa kangenwa kuyo ncam pha ecourt ngizabe ndithetha nje based on leyo information leyo so it's allegedly okay sibuye sizothetha ngaye umntana lona because ngoku icase ba appearile ecourt so bayi4 i3 bi appeare kwenye court but oyi1 wakhona uzazojoina yena uZuzole lona kwelicala kule into court la ka appeara kuyo bafethu xa beajuwa uhleli ku wheelchair
ilisizana into yakhona ehleli ku-wheelchair nje ngendlela kayithetha ngayo i-prostitute ndizazama nje ukuyi-attach into yakhona apha ekugqibeleni ehleli ku-wheelchair njalo akakwazi kuzenzela nto from apha eshinqeni ukuya emazantsini ingathi ke nomcimbi wasebathroom nje yonke like uthethe nje into enjengathi manyukunyezi njalo but ke uzama ukuthetha kanje akatsho into yoba abafuni into yoba makadithenwe makabanjwe qha because of ingathi ungumuntu odinga ukusoloko encediswa udinga isandla engathi liseduze nesibhedlela lapho ezafumana inkathalo nje khona. Hey bafowethu, uyabona icase ezinje ne zizawusenza nje amanga uze ungazi into yoba mawuthini because mina ndingula muntu futhi wangafuni nix bafowethu ngento enokwenza nobugebengu apha ezweni lethu. Ndiyilwa nyhani futhi and andifuni nix ngamapolisa wethu azadotyula azathini. Hayi ndiba number 1 ozabe ebhizi rase xa amapolisa ebamba ndiyavuya ndiyathini. Uthi xa uphinda uyiva into yakho uthi xa ujonga uqomba yazini na hey zazibhaqula iphixiphixa because uphinde ube nayo into ethu but ke bongamelekanga umthetho awuthathele ezandleni zakhe. Hey kodwa still uyimoshile impilo lo mntana uba nyhani njalo. Hey bafowethu uphinde uthi awu kodwa yini yini world champion yethu ba lo muntu wa break record onginyangoku akuyabikho umuntu osayibreakile kaloku utete lona apho wadubula umuntu ngenkunzi yenqindi bafethi yaphela imatch in 11 seconds wa break record nangoku akabikho umuntu osakayibreakile irecord. Nangoku bokulindeleka into yoba nokuzawubuyela after beke suspendwe for about 4 years into yakhona ingathi esoleka kwinto enokwenza negazi lakhe likwafunyanwa into ezingaqondakali. Aweyabaza abantu besports mos whether zi-steroids okanye ziziyobisi into njengathi njalo but ngoku beseyikhona into engathi uzawubuyela khona. Ndingazi noba kuye kwavela kulona into yoba after mna endibeke ku-wheelchair bese kube lula into yoba yena nje impilo yakhe izaqhubeka njalo ngabe izindaba zalutho kube i-business as usual. Akazuphinde nje ayobeka inyawo zakhe nje asondele kwinto enokwenza neringi. Ithini nalento bafowethu? Hey I'm very tempted but ndiyazinqanda into yoba hey nathi kodwa because uba nyhani injalo ifaka umuntu osimama. Hey bafowethu, khathi ndingangeni nokungena nje kulo mcimbi lo. The main important thing ebendiyizele apha kuba nje ndizotsho into yoba ba-appearile ecourt. Hayi i-defense igqwetha lakhe lizama nje ukuthi enye imanyu ezethetha abafowethu bendibalekelwa ligazi njobe ithetha into yoba hayi akakwazi kuya etoilet azanyanzeleke into yoba arelaye ngelaxative into yoba noko kuzawuphuhluka loo nto ephuhlukayo ixesha elinise besoloko nomamakhe. Hey andiyazi bafowethu ngicela nje I think this is one case endibona into yoba bafowethu izandongamela izandoyisa because andazi bafowethu andifuni ukuvela nje ngomntu ozaba wrong kwezinye indawo athini. Nangoku if ikhona into endiyithethile nje nakweliphi icala bafowethu na please ndiyathemba nimamele yonke nje uba ndiza from a good space uba ndiluma ngapha ndipholisa ngapha ndiluma ngapha ndipholisa ngapha. Hey applicant number 1 is wheelchair bound. He is paralyzed from waist down as a result of a gunshot injury that was inflicted upon him in July 2025. He has complications naturally that arise from that, in the sense that he has got no bowel control. Further, he has got no urinary control. And in order to expedite the movement which happens naturally to persons, he has got to take some laxatives, and he waits on a 6-hourly basis for something to come up, failing which the wastage, which is feces, comes out through his mouth and nostrils. And the circumstances of his detention in East London prison are not conducive for his condition. He is not opposed to being detained until when bail application is heard. But in the very least, he is making a formal request to you, which my learned colleague for the state is aware of, to be either admitted at Frey Hospital or Cecilia Bakiwana Hospital, or whichever hospital that the court would deem appropriate. As a consequence of his condition, he needs to have his mother on a 24-hour basis, if he's at home, to monitor all that movement, to trigger the passage of urine and
assist when the ball movement is in place. So that's in essence our application, that he be either detained at Fred or at Cecilia Makiwan Hospital. Iinyembezi zabantu aziveli phantsi. uZolani wayethethe noThulisa apha, Thulisa Potwana lo efuna eGeorge Randa uhlala kwa-17. uThulisa mos wayengazinzanga ihule lo mntana ne abalitshatayo. uThulisa wahamba wayojola nelinye igintsi ehlala kwa-17 ekuthiwa nguUzu. Tete wayiva loo nto leyo, baloku uThulisa iimoto eziqhuba zikatete wayeziqhubisa laa mfana ligintsa uUzu. Mini inye baseshampisi uThulisa nale ndoda iligintsa uUzu. uZu uhlala kwa-17 mos naye phawula qala loo ntombi. Utete wafika wathulula nje imbumbulu yena kulo mfana unguUzu eshampisi, waparalyze from the bottom. Kunamhlanje uUzu uhleli kwi-wheelchair. He was shot at a very young age. I think he was 22 ngelaa xesha, if akekho kwi-20s ngoku. Utete wawipa zonke i-evidence, zange kwenziwe zi-arrest, life went on. But kuthiwa utete wayesoyika ngala nto wayenzayo. Fine, waqhubekeka ubomi. Tete ngoku uyabuya kuboxing, uyabhoxa ngoNovember. Kukhona laa podcast katete ebitrenda ebeyenziswe nguNightfall. Laa podcast uthe laa mfana xa ibona laa podcast wathi asoza abuyele eringeni utete, ndinjena mna ngenxa yakhe. Utete uhlala kwa-17 mos phaa kwelaa cala lo ngo-400 elaa cala, o-1100. So ngu-17 versus 17 lo. Utete ebejongiwe uba usendleleni egodlayo ngoku.